Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nan terhormat kasado urang awak di mana saja berada. Potang-potang ko kan ambo sempat menyampaikan seruan atau himbauan untuak melaksanakan penghijauan di bukik awak, baiak di Bukik Nyunyuang maupun di Bukik Batu Putiah maupun di Bukik Batu Rajo. Nan sabonanyo, niat untuak melakukan penghijauan di bukik awak ko sabonanyo indak kini ajo doh, sanak, tapi lah manjadi cito-cito sajak saisuak dari para pendahulu awak saisuak. Kok sanak kini poi ka ateh bukik kan ado tu, ado batang pinus nan terkenal bana kini, namo tu pinus Solo. Dek ciek sa batang pinus itu nyo. Kalau ndak salah nyo terkenal kini sabagai batang pinus Solo. Sehinggo banyaklah urang kok ka bajanji, basobok awak situ, di bawah batang pinus Solo. Ha, itulah. Nan sabonanyo pinus tu saisuak indak ciek itu ajo batanom doh, sanak. Tapi pinus tu adolah hasil dari pelaksanaan program penghijauan nan dulu dilakukan pada zaman apak awak masih di ateh, yaitu Presiden H.M. Soeharto masih berkuasa di zaman Orde Baru, ya, sanak. Jadi, takona bana di den maso saisuak katiko den sekitar kelas 5 atau kelas 6 SD. Katiko itu sekitar tahun 85 atau 86, atau mungkin 87, ya. Sabab den lulus SD di tahun 87. Jadi, katiko den maso ketek, maso SD, dan bahkan sampai SMP, kojo den kan mangalaro ajo ilia mudiaknyo. Jadi, pada suatu hari, mangalaro den ka ampiang Durian Taka di mudiak. Tu nampak dek den banyak urang situ. Takona dek den, basobok dek den kawan den situ, si Ipen namonyo. Ipen anak Madom. Manga urang di situ mamasuakan tanah ka dalam plastik ketek-ketek. Alah nan dikojoan urang ka bitu nyo ati den. Tu, si Pen kanti den tu, anak Madom, sotonyo situ. Kalau ndak salah, ado urang gaek liau bagai, Tek Iyur. Tu batanyo den ka Ipen tu. "Untuak kana ko, Pen, mamasuakan tanah ka dalam plastik kenek-kenek?" "Eh, iko kan untuak bibit tanaman iko." Itu nyo Ipen. "Ko plastik ko polybag namo ka. Mamasuakan tanah kiun. Untuak biko ditanom incek batang kayu di dalam plastik itu. Ha, tu biko ka ditanom itu di bukik." Ha, bitu nyo Ipen ka den. "Tu baa dek namuah sa ko jo iko ko, Pen, sia manyuruah ka?" Bitu den ka Ipen. "Eh, iko mancari piti ko bah." Bitu nyo liau ka den. "Ko dapek piti den ko mangarojoan iko ka, ko ndak troyong ko deh. Ado upah iko." Itu nyo liau nyo Ipen. "Eh, bitu pulo, Pen." Jadi ruponyo si Pen jo sanak-sanak nan lain nan ado di situ katiko itu, ruponyo mamasuak-masuakan tanah ka dalam polybag untuak program penghijauan di bukik awak kironyo. Ah, ndak lamo sudah itu, iyo lah batanom batang kayu. Batanom batang pinus, tu batang mahoni, duo itu tanaman nan batanom di bukik. Den ndak tahu dah, mungkin ado bibit nan lain, tapi ndak ado nampak deh. Ha, sudah itu mulailah tumbuah batang pinus jo batang kayu mahoni di bukik awak. Kalau nan sabona bana, batang pinus jo batang kayu mahoni ko indak batang kayu asli dari nagori awak ko dah, sanak. Di nagori awak sajak saisuak indak ado pinus jo mahoni ko. Iko ko tanaman dibaok dari lua ko, sanak. Kalau mahoni ko dari lua nagori asa. Pinus bitu pulo. Dari Eropa asa tu, kaduo batang kayu tu. Ha? Dalam bahasa Inggris, pinus ko kan namo pines. Di awak bakecek pinus. Kalau mahoni, bahasa Inggrisnyo mahogany. Ha, lai takona juo dek den pelajaran bahasa Inggris saketek-saketek, eh. Ha, jadi sajak itulah ado batang kayu pinus jo batang kayu mahoni di bukik awak, sampai kini. Walaupun lah banyak nan mati, lah banyak pulo nan tapanggang dek api, tapi ciek-ciek ado nan bertahan hidup sampai kini. Oh iyo, dek, salain tapanggang dek api, Ado pulo batang mahoni ko nan batobang, eh. Ha, bajadian kayu. Ha, tapi alhamdulillah lai ado juo ciek-ciek nan bertahan hidup sampai kini, eh. Ha, tamasuak batang pinus Solo nan ambo kecekan cako. Kok di kona-kona sanak, penghijauan tu yo lah lamo bona, eh, sajak zaman Soeharto saisuak. Taruhlah tahun 86 nak. Dari tahun 86, kini tahun lah 2026. Lah 40 tahun tu penghijauan tu sanak. Ah, sampai kini alun ado taulang lai leh. Alun ado presiden nampak alai nan tertarik untuk melakukan penghijauan di Bukik Awak ke. Ah, dek karano itu, mungkin menurut ambo, awak sa lai andak nan mananomi Bukik Awak ke. Ma nan lai ado tampang tanaman, baiak tanaman untuk sekedar penghijauan, maupun tanaman buah-buahan nan ka bisa awak ambiak hasianyo, sarupo durian, manggi, pokat, polom, hanyolah nan lai ka mahasilkan, eh. Ciek baduo baiaklah awak jo cigak beko, ah. Tapi kan, nan partamo, bukik awak lai ijau, ah, tumbuah-tumbuahan tu bisa manahan aia, aia ndak payah pai tampek awak, ah, salain itu inyo bisa pulo mancegah longsor beko. Ah, jadi ma nan lai ka poi ka bukik, kok lai ado kotu, kok lai berkenan, bao-bao juo lah bibit kok a nyo kateh, eh. Kok payah bona raso mambaok bibit tanaman iduik, ah, incek sabo kateh. Incek durian, kok incek pokat, kok incek a nyo, ndak paralu tio awak mamasuakan ka dalam polybag deh. Ah, itulah kiro-kiro sanak. Sia lah nan lai ado di siko nan lai soto saisuak mamasuakan tanah ka polybag untuk penghijauan tu, eh. Samo-samo jo kanti den si Pen saisuak, eh. Ah, kok lai ado nan di siko nan soto katiko itu, ah, tolong lagi komentar di bawah. Den lai soto situ saisuak. Ha, itu aja. Ha? Ha, itu sajo sanak. Mudah-mudahan bukik awak yo batambah banyak batang kayu andak, ha, untuak kebaikan dari awak basamo juo. Jan sampai ado pulo longsor-longsor jo banjir godang di tompek awak ko andak, eh. Sarupo nan tajadi di nagori lain. Baitu sajo, sanak sadonyo, talabiah takurang, mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.